Jach'a suyu Pacajes, jikxatasiwa aka departamento de La Paz, Bolivia markana. Aka suyuxa niya 10584 kilómetros cuadrados ukch'arakiwa. Ukatxa aka suyunxa 55316 marka markachirinakarakiwa jakasipxi. Aka jakthapiwixa INE 2012 tuqinwa jakthapisiwayaraki. Aka suyunxa 8 municipionakarakiwa utjaraki. Akïrinaka: municipio de Corocoro, municipio de Caquiaviri, municipio de Calacoto, municipio de Comanche, municipio de Charaña, municipio de Waldo Ballivián, municipio de Nazacara de Pacajes, municipio de Callapa. Jichhaxa aka suyuxa 165 marwa phuqhantawayaraki. Comanche ukhamaxi sutipax, nayraxa Q'uma Janchi. Utjänwa aka qulluna mä umaw jalsuna, uka umaxa medicinarakïnwa, ¿no? Entonces, uka umampiwa kullakanaka, jupanakaxa jariqt'asir sarapxirïna, isinak t'aqsirt'asir. Alwat sarasinxa, janir lupi misk'ipanxa, umamp usutanaka sarapxänxa, umampi ch'axt'asipxänxa, sanu tukupxänxa. Jawkata uka khitinakatixa jariqt'asi sarapxänxa, q'umakipuni kullakanakax uñjasipxarakïn, si, Q'uma Janchi sas. Entonces, jichhaxa Comanche satakixa, pero sutipaxa Q'uma Janchi. Jichhürusti utjiwa wali kusisiña uru nanakataki utji, kunakipantixa amt'asiwa aniversario de provincia Pacajes, hombre águila, hombre pacajaqi sasin, hermanos, ukhamakipansti anfitrión muyutxa tukt'anipxituwa Comanche markaru auspist'aña, fiestaxa katuqt'aña, past'aña, ocho municipios y 22 marcas ukar, hermanos. Ay ukatjamaw nanakaxa akan organist'asipta, juntamente con las autoridades, phisqa jiliri, ay ukhamaw utjapxitu, ay ukar 28 comunidades, ukampiw, hermano, organist'asisa, jichhürutak mä wawaki purt'asina, mä wawar tukt'asina, katuqt'añataki taqpacha visitantenakar, hermano. Waliki aruntañäni, 165 años ukhamawa phuqhapxi gran provincia Pacajes. Wali munata jilanaka, kullakanaka, jichhüru amtaptanwa, kunamsa sartawitan jichhakamax, kunanakas wakisi amtañataki, kuna ch'amanchawinakas wakisi, jichhüru amthapiraktan ukxa, walja provincia histórico ukhama provincia Pacajes, jichhüru walja jilanaka, kullakanakawa amtachasipxaraki. Jach'a suyu Pacajes tuqina jakasiri marka markachirinakaxa aka kasta achuwinakwa achuyasipxaraki: ch'uqi, kañawa, siwara, tiriwu, ukatxa jupha, uka achunakwa achuyapxaraki. Ukhamaraki aka kasta uywanakwa uywasipxaraki: iwija, qarwa, allpachu, waka, ukat juk'ampi uywanaka. Ukatxa aka suyunxa qhuya minaxa utjarakiwa, aka qhuya minatxa aka kasta yänakwa apsupxaraki: oro, cobre, piedra caliza, ukatxa yeso. Ukhama apsuwinaka apsusawa aka marka markachirinakaxa jakasipxaraki. Provincia Pacajes, Comanche, achuwa kunaymaninaka sañäni. Ch'uqix achu sañäni, papa lisa, oca, ukanaka achux, ¿no? Ukhamarusa trigo, cañawa, ukanakas achurakiwa, ¿no? Entonces, ukhamarusa utjarakiwa uywanakatxa, qawranak uywastanxa, ovejanak uywastan, wakanaka uywastanxa, khuchichitunaks uywasikiraktanwa. Uka provincia Pacajinxa, uka tuqiwa jakaraktanxa, ¿no? Alaxt'asiraktan, uka tuqi kuna qullqisitunakas mantarakistu, ukampiwa sarnaqaraktan aka provincia Pacaje, a nivel ocho municipio, jawkanak uywasiraktanxa. Con las palabras más sinceras y con el afecto emocionado para congratular a los hombres y mujeres por los sacrificios realizados. Te dedico este poema, tierra llena de oportunidades en el desarrollo y progreso por esta magnífica provincia Pacajes. Está de fiesta mi tierra. celebra su aniversario a ritmo de tarqueadas, moseño, zampoñadas, aguayo, poncho y pollera, al solo hecho de nombrarte Pacajes, hombres de águila. Jichhüru provincia Pacajes, mä marampi phuqkipana jilanaka, kullakanaka, taqiniwa qhumant'iri, arunt'iri, ukhamarak yach'ancht'iri purt'aniwaytana, kunaymana kasta jallt'äwinakampi, hermanos, hermanas. Wali importantiw jilanaka, kullakanaka, jichhüru wali muspharkañawa provincia Pacajes, aksa municipio Colchenca uksa tuqin jikxatasiwa, hermanos, hermanas. Hermanos, hermanas, aka kasta mayacht'asïwi, aka kasta unidad, hermanos, jilanaka nayraqataru sarantayañäni, hermanos. Nayraqataru chillqayañäni, provincia Pacajes. Hermanos, hermanas, aka mayacht'äwimpixa, nayraqataruwa kimsaqallqu municipio sarantani, hermanos, hermanas. Jichhürunakan jilanaka, kullakanaka, jiwasanakankiw, hermanos. Taqiniru, taqinirupuniwa jallallt'asiña wakisi, jichhüruxa qamart'asiwayañäni. 165 maranïxtanwa jilatanaka, kullakanaka. Laq'a achachilatpachay jiwasax jakasxtan jilatanaka. Ukatwa wali jallallt'asiñsnax wakisi jilatanaka, kullakanaka. Hermanas y hermanos, con gran orgullo quiero expresar estas palabras, así como me decía en algún hermano, ahora es el momento, porque hemos recuperado nuestra patria, hemos recuperado la democracia, y eso es gracias a la unidad del pueblo. Todos nos hemos unido y ahora tenemos nuestra patria en nuestras manos. Ahora sí tenemos que trabajar, mis hermanas y hermanos, y tenemos una tarea que ya nos han indicado. El quien habla, presidente de la Cámara de Diputados, cualquier proyecto de ley que pueda beneficiar a nuestra provincia, estamos prestos para trabajar, mis hermanos y hermanas. Un momento importantísimo. El vicepresidente del Estado Plurinacional de Bolivia nos honra con su presencia y se viste de un hombre de tierra, de pueblo, de uno de nuestros hermanos más originarios del lugar, con la vestimenta típica de la provincia Pacajes, jilata Juan Carlos. Jisa ukhamawa, niyapuniw isthapt'ayapxarakampi. Jiwasampi jichhürux chikancht'asi, jilata vicepresidente. Hermanos y hermanas, kamisaki. Bien, hermanos. Pacajes. Jach'a Pacajes. Jach'a suyu. Jach'a jaqi, suma amuyuni jaqi. Urqu suyu. Munasiña chuymani marka. Jichhüru, hermanos, los pacajeños no solo tenemos 165 años, hermanos. Somos milenarios. Hace miles de años, hermanos, los pacajeños nos hemos levantado. Y acá en Acasiptanqa tenemos miles de años. Wali jach'a marka, wali jach'a suyu. Y luego Omasuyos también era jach'a marka, hermanos, jach'a Omasuyo, igual que jach'a Pacajes, hermanos. Con sus propias autoridades. Aymara parlasipkaktanwa. Jiwasaru chhaqhayaña munapxistuna. Jisk'achatawa uñjantaswayaptan. Jisk'achawayapxistuwa, takisiwayapxistuwa. Pero, hermanos, nosotros somos ch'ullqhi, ch'ullqhi somos, fuertes somos. Qala wawa somos. Janiw chhaqhayapkistaniti, janiw atipjapkistaniti, mayürunxa jiwaspachaw apnaqasiñäni. Jiwasana jilanaka, jiwasan yuqasa, jiwasan phuchhasawa, ministerionakansa phuqhantxapxani. Jichhürunakanxa, jupanakan qhipapat mä qawqhanix arnaqas, arknaqasipkaktanwa. Trabajoy churitasma sasin arknaqasipkaktanwa. Pero jiwas kastatima, jiwasan jilasa, jiwasan wilasa, p'iqinkxapxañänixa, yanapt'asxapxañäni, jiwaskamay chhijllasxapxañäni. Ukatakiwa yanapt'asipxañasa. Ukatakiwa mayacht'asipxañasa. Jiwasipanwa aka democracias kutt'ani. Municipio de Comanche, uksa tuqiru. Muy bien, a esta hora de la jornada vamos a continuar recibiendo a nuestros hermanos, hermanas, a nuestros jilatas y kullakas que nos acompañan en este lugar. Muy bien, seguimos recibiendo. Vamos a extender la pantalla, por favor. Jach'a Suyu, Paka Jaqi, acá presente en este lugar de la misma manera. Jallalla, jallalla, ukatsti, Corocoro markata purt'asinikara, jilataxa cívico, jupanakarus katuqt'arakiñäni, jallallaki.